Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura rekoñese fallansu ne'ebé akontese abertura jogu CPLP entre ekipa Timor-Leste kontra Portugal. Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura hato'o kestaun ne'e relasiona ho preokupasaun públiku, liuliu adeptu futebolista sira kona-ba jogu futeból CPLP nian entre Timor-Leste kontra ekipa Portugal iha abertura jogu CPLP ne'ebé hala'o iha Estádiu Munisipál Dili foin lalais ne'e, tanba konsidera governu la iha preparasaun másimu. Públiku deteta fallansu ne'e bainhira kapitaun husi ekipa selesaun Timor-Leste no ekipa selesaun Portugal hasoru malu atu troka bandeira antes jogu hahú, tanba normalmente troka bandeira ne'e nu'udar prátika komún ida iha kompetisaun internasionál sira hanesan jestu símbolu amizade. Maibé iha situasaun ne'e kapitaun husi ekipa Portugal de'it mak konsege oferese bandeira ne'e ba ekipa selesaun Timor-Leste nian. Relasiona ho situasaun ne'e, Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, rekoñese hanesan fallansu tékniku no sei toma nota iha jogu tuirmai. Dala ruma buat hanesan ne'e akontese, mas komu ita mós la preparadu, tantu husi governu mós la hanoin to'o iha ne'ebá, husi federasoens mós karik parese la hanoin to'o iha ne'ebá, tanba buat ne'e kan handle be kada modalidade desportu ida nian kala. Ha'u hanesan governu, ha'u labele prepara fali be buat logo be governu nian atu entrega ba sira, tanba imi-nian ba federasoens futeból Portugal nian, ne'ebé. Prontu, buat ki'ikoan-ki'ikoan. Baibain ne'e buat sira hanesan ne'e iha, mas buat ki'ikoan ne'ebé. Prontu, ida-ne'e mak ita-nia situasaun. Maibé ha'u sente katak ne'e la'ós tanba sengaja, bahasa sengaja, maibé ne'e tanba parese ke ho servisu barak ne'ebé iha, no mós ho preparasaun iha kada modalidade ida sibuk ba ninia planu programas nian, maka la hanoin to'o buat sira hanesan ne'ebá. Nélio Isaac promete sei hadi'a fallansu ne'e iha jogu tuirmai, tanba situasaun ne'e la'ós responsabilidade instituisaun ida nian, maibé ekipa konjunta ne'ebé envolve iha komisaun organizadora. Mas prontu, ita haree took, ha'u hanoin katak federasoens parese toma nota ona, karik sira sei iha, sira-nia federasoens ba iha be logo ne'e iha karik, bele fó ba kapitaun kesebelasan para bainhira kuandu ba futuru, kuandu joga tuirmai karik, ema parte ne'ebá troka ninian, ita mós preparadu para troka ita-nian. Ne'e de'it. Normalmente, se ita la iha, primeiru ita oferese netik tais ruma ba sira mós di'ak, oke? Ne'ebé, prontu, parte governu karik hanoin took buat sira hanesan ne'e, maibé handle be buat ida be ne'ebá ne'e, ha'u hanoin katak federasoens sira, liuliu sira ne'ebé toba komisoens desportu nian, futeból nian, sira karik hatene ne'e. Troka flámula ka bandeira sira iha jogu internasionál sira hanesan símbolu diplomátiku desportivu, no forma ida hodi loke dalan ba solidariedade entre nasaun sira, liuliu povu CPLP. Adriano Verdial, David Gonçalves, GMN.